Netþrjótar hafa svikið alltaf 130 milljónir út úr almenningi hér á landi á árinu með blekkingum og samfélagsmiðlum. Dæmi eru um að fólk veiti svikahröppum aðgang að heimabanka. Lögreglan á Suðurnesjum hefur það sem af er ári lagt hald á fjórfalt meira af fíkniefnum en í fyrra. Lögreglufulltrúi þar segir að bæta þurfi lög og tollgæslu og forvarnir til að bregðast við þessari þróun. Bresk yfirvöld sæta nú gagnrýni fyrir að hafa veitt dæmdum hryðjuverkamanni reynslulausn í fyrra. Maðurinn stakk karl og konu til bana á Lundúnabrú í gær og særði þrjá. Dómsmálaráðherra vill koma í veg fyrir mismunun milli erlendra og innlendra söluaðila áfengis með nýjum áfengislögum. Engar hömlur eru á áfengiskaupum á erlendum vefsíðum. Ljósin á jólatrénu í Kópavogi voru tendruð í dag, jólasveinar stigu á stokk og sáum að koma bæjarbúum í hátíðarskap. Gott kvöld. Dæmi eru að fólk gefi netglæpamönnum aðgang að heimabankanum sínum eftir að hafa fallið fyrir auglýsingum á samfélagsmiðlum skjótan gróða. Einstaklingar hafa tapað minnst 130 milljónum króna á árinu með þessum hætti. Svokölluð fjárfestingasvikamál á netinu hafa aukist verulega á þessu ári. Samkvæmt upplýsingum frá netbrotadeild lögreglunnar hafa einstaklingar tapað yfir 130 milljónum á árinu í slíkum málum. Þá eru ótalin þau mál sem ekki koma inn á borð lögreglu. Hjá Valitor sem sér greiðslumiðlun fyrir Visakort hafa mál sem þessi aukist nær 80% frá fyrra ári. Samkvæmt Valitor þessi tegund svika orðin sú algengasta hér á landi gagnvart einstaklingum. Fjármunir sem hver og einn tapar með þessum hætti eru allt frá nokkrum þúsundum upp í nokkrar milljónir. Þessi mál eru einni áberandi hjá Borgun sem sér greiðslumiðlun fyrir Mastercard-kort. Í skriflegu svari til fréttastofu segir að svikararnir reyni miskunnalaust að notfæra sér traust fólks til náungans. Dæmi eru að fólk sé í samskiptum við netglæpamenn svo mánuðum skipti. Þeir eru samfarandi og það myndast ákveðið traust, jafnvel svo mikið að fólk gefur þeim aðgang að heimabankanum sínum og trúir ekki aðvörunum hvort sem þær komu frá kortafyrirtækjum eins og Borgun eða Valitor eða frá lögreglunni. Netglæpamenn komast helst í samband við einstaklinga í gegnum auglýsingar á samfélagsmiðlum. Þar eru oft settar fram falskar upplýsingar að þjóðþekktir einstaklingar hafi stórgrætt á viðskiptum af einhverju tagi. Sé smelt á auglýsinguna leiðir það inn á síður sem í fyrstu líta út fyrir að vera fjárfestingafyrirtæki. Þá þarf að stofna aðgang og gefa upp ýmsar upplýsingar. Síðan fær fólk umsvifalaust símtal frá sölumönnum sem bjóða gull og græna skóa, en það þurfi að hafa hraðar hendur. Lögregla og kortafyrirtæki vilja ítreka mikilvægi þess að taka slíkum gillibóðum með tortryggni og fara ávallt varlega í það að gefa upp kortaupplýsingar eða senda frá sér persónugreinanleg gögn. Lögreglan á Suðurnesjum hefur lagt hald á 60 kíló af hörðum fíkniefnum í ár sem fjórfalt meira en í fyrra. Bregðast þar við með aukinni toll og löggæslu að mati lögreglufulltrúa. Þangað til nú hafði lögreglan á Suðurnesjum í samstarfi við tollgæsluna og Keflavíkurflugvelli aldrei lagt hald á meira af sterkum fíkniefnum en árið 2017 eða 46 kíló. Í fyrra var einungis lagt hald á 15 kíló. Í ár magnið fjórfalt meira. Núna erum við að sjá algjört met. 61,3 kíló nákvæmlega af hörðum fíknum. Hvað skýrir þetta? Já, ef ég vissi, ætli eftirspurnin sé ekki svona mikil. Og það sem kannski svona athygli verðast í þessu að hvað verið að smygla eða reyna að smygla miklu í einu. Það svona kannski stærsta breytingin. Við erum ekki að sjá kannski aukningu í málafjölda. Í ár hafa 27 verið handteknir, þar af 6 konur. 30 kíló af kókaini hafa verið gerð upptæk á Keflavíkurflugvelli og 2,5 lítri af amfetamín basa, ýmist fluttur í ferðatöskum eða innvortis. Á föstudaginn í síðustu viku voru 2 hollendingar handteknir á Keflavíkurflugvelli. Það var 800 grömm, rúmlega 800 grömm af kókaini sem annar aðeilin var með innvortis. Þeir voru á fertugs og sextugs aldri og sitja enn í gæsluvarðhaldi. Jón Halldór segir augljóst að markaðurinn sé að stækka sem komi niður á öllum stéttum samfélagsins. Þetta bara veruleg vá, myndi ég segja. Pólitíska svari væri að þetta náttúrulega gera einhverja heilst
heildstæða stefnumótun í þessu, hvernig bara þjóðin ætlar að bregðast við þessum vágesti. Þetta þarf að bæta í löggæslu og það þarf að bæta í forvarnir og tollgæslu og lengi geti ég talið sko. En þetta nú kannski það sem að pólitíkin verður að svara. Bresk stjórnvöld heita því að rannsaka hvernig það gat gerst að dæmdur hryðjuverkamaður á reynslulausn og undir eftirliti lögreglu gat framið hnífa árás í Lundúnum í gær. Tveir létu lífið auk árásamannsins. Flaggað var í hálfa stöng víða í bresku höfuðborginni í dag eftir hryðjuverkið á Lundúnabrúnni í gær. Karl og kona voru stungin til bana og þrjú særðust. Árásarmaðurinn sem var skotinn til bana af lögreglu hét Usman Khan og var 28 ára. Hann var dæmdur árið 2012 fyrir að hafa lagt á ráðinn ásamt öðrum sprengjuárás á kauphöllina í Lundunum. Hann hlaut 16 ára dóm en var látinn laus til reynslu eftir 6 ár í desember í fyrra. Margir hafa gagnrýnt að manni dæmdum fyrir hryðjuverkatilraun hafi verið sleppt snemma. What we've got to ask now is why is the criminal justice system allowing people like him to be back on the streets? It's like playing Russian roulette with the public's lives because you cannot keep control of these people when they're released. Putting a tag around someone's leg is not going to stop them from killing people. Khan var að auki undir rafrænu eftirliti með GPS ökklaband sem hann var með á sér í gær. Stjórnvöld hafa lofað rannsókn. It's right and proper these questions are asked. So we're going to make sure that we're doing all that we can to keep our city safe. That includes making sure that the criminal justice system is used properly. And I have long said that this system simply isn't working. It does not make sense for us as a society to be putting terrorist people convicted of terrorist offences, of serious violent offences, out on early release. Margir hafa hylt þá vegfarendur sem yfirbuguðu og afvopnuðu Khan áður en lögregla kom á staðinn. Eitt þeirra var sjálfur í dagsleyfi úr fangelsi. James Ford hlaut lífstíðardóm 2004 fyrir að myrða unga konu. Húsleit var í dag gerði í búð sem talin tengjast árásarmanninum í Stafford á miðju Englandi. Lögregla segir allar líkur á að Khan hafi verið einn að verki. Lögreglan í Haag í Hollandi tilkynnti á sjötta tímanum í dag að karlmaður hefði verið handtekinn grunaður að hafa stungið þrjú ungmenni með hnífi á einni helstu verslunargötu borgarinnar í gærkvöld. Ungmennin 13 og 15 ára hluti minniháttar meiðsl og hafa verið útskrifuð af sjúkrahúsi. Árásarmaðurinn komst undan á hlaupum. Sá sem var handtekinn í miðborg Haag í dag að sögn lögreglu 35 ára og ekki skráður til heimilis neinstaðar. Lögregla segir of stemmt að segja til ástæðu árásarinnar. Engar reglur eru kaup á áfengi frá erlendum seljendum á netinu hér á landi. Því þarf að endurskoða áfengislögin til að koma í veg fyrir mismunun milli sölu aðila að mati dómsmálaráðherra. Áform breytingu á áfengislögum voru sett inn í samráðsgátt stjórnvalda í gær. Dómsmálaráðherra segir að uppfæra þurfi regluverkið svo það bæði heimili innlenda vefverslun en nái einnig til erlendra seljenda. Almenningur hafi áratugaskeið geta flutt áfengi til landsins frá erlendum verslunum í gegnum netið og látið senda heim að dyrum. Ég auðvitað bara að leysa vanda sem auðvitað svo skrýtna stafa að íslenski aðilar geta ekki selt áfengi í netverslunum en erlendir aðilar geta það. Það auðvitað mismunum. Sömuleiðis þurfa að mæta kröfum minni áfengisframleiðenda að heimilt verði í tilteknum tilfellum að selja áfengi í smásölu. Þannig erum við að hugsa í raun breytingar fyrir lítil brugghús. Sem eru auðvitað orðin afskaplega mikil ferðamannaiðnaður með annars út allt land og við vilja geta selt einn og einn bjór, það mjög takmarka magn út eftir þær kynningar eða starfsemi sem fer þar fram. Hún segir jafnframt mikilvægt að tryggja að þeir sem kaupi áfengi hafi aldur til þess. Það þarf auðvitað að útfæra það vel, það eru auðvitað hægt að gera ýmis konar leiðir, skráverði með annað sem kennitölu og sami einstaklingur sem verslar á netinu fái það afhent og sími þarf við skilviki. Ég hef ekki áhyggjur af því að það sé ekki að framfylgja því með þessu. Áslaug segist ekki hafa áhyggjur af því að neysla áfengis muni aukast með því að rýmka söluheimildir. Nei, ég hef ekki áhyggjur af því að fólk hefur aðgang að áfengi hvar sem er, hvort sem það er í öllum þessum vínveitingahúsum hér um allan bæ, eða hvort það er í áfengisverslunum sem eru opna lengi og eru víðast hvar á landinu eða í netverslunum í dag. SWAPO, stjórnarflokkur Namibíu er sigurvegari kosninganna sem framfóru þar í landi á miðvikudag samkvæmt bráðabirðatölum sem kjörstjórn birti í dag. Flokkurinn fékk þó aðeins 65% atkvæða sem versta gengi hans í kosningum frá því að Namibía var sjálfstætt ríki. Flokkurinn fékk 80% þegar síðast var kosið árið 2014. Í forsetakosningunum sem framfóru samtímis hélt sitjandi forseti SWAPO-maðurinn Hage Geingob
velli. Hann misti þó sömuleiðis mikið fylgi. Hann hlaut 57% atkvæða nú en 87% í síðustu kosningum. Umhverfisráðherra staðfestir í næstu viku reglugerð sem bannar notkun svartolíu í íslenskri landhelgi frá með áramótum. Hann segir að með breytingunni verði Ísland fyrst til að auka til svo róttækra aðgerða. Svartolía mengar meira en annað eldsneyti og þegar hún brennur fer mikið af sóti út í andrúmsloftið. Sótagnirnar eru skaðlegar heilsu fólks og hraðabráðnun ís. Með reglugerð sem umhverfisráðherra skrifar undir í næstu viku, minnkar leyfilegt brennisteins innihald í skipaeldsneyti innan landhelgi Íslands úr 3,5% í 0,1%. Reglugerðin tekur gildi 1. janúar. Það þýðir í rauninni að við erum fremst á meðal þjóða í að grípa til slíkra aðgerða og að sú mengun sem að fylgir þessu, hún þá heyri brátt sögunni til við Íslands strendur. Það hefur verið gripið til svona róttækra aðgerða á nokkrum afmörkuðum svæðum í heiminum. En ég þekki ekki til þess að það hafi verið gert á þessum skala. Á sama tíma og breytingin tekur gildi minnkar leyfilegt brennisteins innihald í skipaeldsneyti í 0,5% innan mengunarlögsögunar en utan landhelginar. Það í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar Íslands í Marpol-samningnum. Skip munu þó geta brennt svartolíu áfram ef þau nota viðurkenndar aðferðir til að draga úr losun brennisteinsdíoxíðs með sérstökum hreinsibúnaði. En þetta munu að halda áfram að nota olíu þangað til að aðrir orkugjafar taka við af henni sem að vonandi verður í framtíðinni. En svartolían er svona kannski skítugasta formið ef við getum orðað það þannig af þeirri olíu sem notuð í dag og þess vegna gríðarlega mikilvægt að losna við hana úr kerfinu hjá okkur. Töf verður á því að flugfélagi Play hefji sölu farmiða. Þetta kemur fram í tilkynningu sem birtist á Facebook síðu félagsins nú undir kvöld. Forsvarsmenn Play höfðu áður sagt að miðasala hæfist fyrir lok november. Í tilkynningunni segir að hjá nýju fyrirtæki geti hlutirni stundum tekið lengri tíma en upphæðlega hefur verið gert ráð fyrir. Miðasala hefjist eins fljótt og hægt sé. Framkvæmdir við eitt fullkomnasta fjós landsins eru landkomnar og áætlað þeim ljúki í vor. Tæknin gegnir þar lykil hlutverki og sér til þess að kýrnar hafi allt til alls leið og hún tryggir hámars afköst. Fréttastofa tók fyrst púlsin á framkvæmdunum í Gunnbjarnarholti í Skeiða og Gnúpurahreppi í fyrra og voru þær þá tiltölulega ný hafnar. Uppsetning á alsjálfvirku fóðurkerfi sem líkja má við risavaxna matvinnsluvél var ný lokið en þarna inni eru ríflega 200 mjólkurkýr auk fjölda kalva og geldkúa. Í fjósinu tæknin allt líkjandi, sérstakur róbóti sér að þrýfa remlana. Útveggjarnir eru í raun risavaxna gardínur, þannig að hægt að opna fjósið upp á gátt og kýrnar sjá sjálfar að koma sér í mjaltir. Kýrnar eru með kennitölu, þannig að kerfi veit nákvæmlega hvaða kýr verið að mjólka og hvers má vænta af henni. Þetta kýr númer 2057, hann vonaði því að það komi úr henni 12,8 lítrar af mjólk. Og það komnir úr henni hérna 1,1 lítir og hérna henni hvernig flæðið úr spenunum. Og hér getum að stjórna svona flest öllum aðgerðum. Hérna get ég bætt við ef þetta sparikvissa. Þá getum við gefið henni hérna aðeins auka nammi ef okkur sýnir svo. Þetta hérna kerfi það eina sinna tegundar á landinu. Þetta mikju loftunarkerfi sem tekur andrúmsloftið og dreifir því undir mikjuna í mikju húsinu sem gott fyrir umhverfið. Þetta á að gera það verkum að hérna haugas getur ekki orðið til þar sem að haugas verður til við loftfirðar aðstæðurinn að því að við dælum andrúmslofti í mikjuna upp úr botninu sem að boblar upp úr henni þá verði ekki til haugus. Og jafnframt gerir þetta það verkum líka að það verða aðeins önnur efnasambönd í mikjunni sem að eiga raunverulega að gera hana verðmætari til dreifingar á tún og akra. Svo eru það þægindin. Í hluta fjósins liggja kýrnar á vastínum og undir þeim er latextína. Og það alltaf mjúkt undir kúnum þegar það leggjast. En það keppast kusurnar að fá að liggja þessum dýnum. Og þetta alltaf langsamlega vinsælasta röðin. Ekki einungis innfaldar tæknir störf bóndans heldur stuðlar hún einnig að aukinni velferð dýrana og afköstin verða meiri. Líkillinn að velgengni í svona nútíma hjósi það að ganga vel skepnundar og hafa þar yfirvegar rólegur og þá gefa þar einfaldlega mest af sér. Elsti hluti fjósins var byggður árið 1988 og í raun stendur lítið eftir af honum. Því nýja fjósið var einfaldlega byggt yfir það gamla. Frá þeim tíma það ekki bara tækni sem hefur gjörbreytt starfsháttum, því rekstrar umhverfið hefur einnig stór batnað. Já, ég man það meira sig greinilega að það var fyrsta láni sem við tókum út af þessa byggingu hérna, það voru 500.000 krónur í formi víxils og hann bara 26,5% vexti. En það var ekkit auðvelt. Framkvæmdir við fjósið standa enn yfir, en Arnar Bjarni reikna með að það verið orðið fullbúið í vor.
Ásbyrgi vinnustaður fyrir fólk með skerta starfsgetu hefur fengið nýtt húsnæði í Stykkishólmi sem er sérstaklega hannað fyrir starfsemina. Nýtt húsnæði Ásbyrgis er í hjarta bæjarins. Þar eru tvær deildir þar sem fimm sækja vinnu, ýmist innan Ásbyrgis eða í samstarfi við önnur fyrirtæki í Stykkishólmi. Starfsemin var á hrakhólum þar til húsið var byggt. Þetta breytir heilmiklu fyrir starfsemina, rúm betra hús og hanna með tillit til starfsemina sem var fram. Í Ásbyrgi er líka framleiðsla þar sem mikið er lagt upp úr endurnýtingu. Bæjarbúar koma með ýmsan efni við sem tilfellur eins og krukkur, dósir, efnisbúta, garn, kaffihylki og kertaafganga sem síðan er unnið úr. Það verða pokar úr efnisbútunum og svuntur og svo er prjónaða tuskur og heklaðar tuskur og svo eru prjónaða dúkkur. Allt er selt á 200.000 krónur og íbúar, gestir og gangandi sækja mikið í vörurnar. Sérstaklega grjónapúðana, já, sem við erum bæði með grjónapúða sem eru fyrir mjóbak og axlir. Opnun húsnæðisins er veiga mikið skref í sameinaðri skóla og félagsþjónustu Snæfellinga og var beðið eftir flutningum. Mikil vending, eftirvending í lofturinn og við erum á 7. horfið að byggja þjónustu sem var ekki fyrir á Snæfellsnesi og þetta hús er einn af merkari áfengu þar en fleira er á döfinni eins og bygging þjónustu íbúða kjalda í Ólafsvík og svo má lengi telja. Stærsti trefjaplastbátur íslenska fiskiskipaflotans Bárður SH81 kom til landsins í morgun og lagðist að bryggju í Hafnarfirði. Báturinn er smíðaður í Danmörku og er í eigu útgerðarmannsins Péturs Péturssonar á Arnarstapa. Hann er tæpir 27 metra lengd og 7 metra breiður. Báturinn verður meðal annars notaður í dragnótaveiðar og verður gerður út frá Ólafsvík. Áætlað er að hann komi til heimahafnar eftir 2 vikur. Það er jólalegt að litast á höfuðborgarsvæðinu þessa dagana. Í Kópavogi voru ljósin tendruð á bæjartrénu og jólasveinar tóku lagið. Landsmenn virtust í jólaskapi í dag. Jólamarkaðurinn í Heiðmörk var opnaður í hádeginu, enda fyrsti sunnudagur í aðventu á morgun og ekki seinna vænna að huga jólainnkaupum. Gestir geta eflaust fundið sitthvað í jólapakkan þar en vörurnar eru unnar úr náttúrulegum efnum. Það var mikið líf og fjör á aðventuhátíð Kópavogsbæjar. Forseti bæjarstjórnar naut liðsinnis ungra Kópavogsbúa við að tendra ljósin á jólatré bæjarins. Hvað varst þú að gera upp á sviði áðan? Telja upp í núll og það mun kveikast á jólatrénu og líka stjörnan. Það var mjög flott og gaman. Skemmtir þessu jólin? Bara allt, það mjög gaman að skreita og gaman hafa vera saman, skemmta sér. Það er alltaf gaman. Hvað finnst þér skemmtilegast við jólin? Bara allt. Það er bara fínt. Ég elska jólin af því stúfur svo skemmtilegt. Stúfur gaf mér einu sinni kartöflu í skóin því ég var bara stundum að grenja einhvern tímann. Ég veit ekki hvað er stúfur. Söngkonan Salka Sól sá að koma bæjarbúum í jólagýrin á samt góðum gestum. Nú minnir sá óta margt á jólin Þeir sem lítið En jólin þau allra best Ég alltaf þrái mest sem ég á með þér Nú minnir sá óta margt á jólin Já og það er ekki bara í Kópavogi eða í Heiðmörk sem er jólaandi svífur yfir hér á Ingólfstorgi var Nova svellið sett upp og opnaði formlega í dag og við ætlum nú að ræða hérna við tvo einstaklinga, við mistum þau aðeins á skauta mér sýnistu við vera að koma hérna Sællvertu Lessu, Margrét Tryggvadóttir fórstjóri Nova, þetta er fimmta sinn sem að þið setið upp Nova svellið hvers vegna eru þau að standa í þessu? Þetta er náttúrulega bara svo einstaklega skemmtilegt og að færa stæðsta skemmtista hérna í miðborgina er náttúrulega bara ótrúlega gaman og gaman að geta fært landsmönnum og öllum borgarbúum fara allir glaðir inn í jólahátíðina og svo vera tónleikar hér á eftir og einn af þeim sem stígur á stokka er MC Gauti ásamt gestum já, það er ekki alveg komin desember en fyrst í aðventur á morgun þetta má, eða ekki? Þetta má svo sannlega, er ekki komin desember? Nei Það er morgun, jæja, fair enough. Þetta verður ótrúlega gaman. Það er líka alltaf gaman að, hérna, að breyta svona út úr norminu og gera eitthvað nýtt. Og
þó að þetta sé ekki kannski nýtt, þetta búið er alltaf ár eftir ár, svellið, en það var nýtt fyrir mig að spila hérna. Og já, þetta er svona beautiful venue til að... Ertu mikið jólabarn? Ég bara varð jólabarn þegar ég byrjaði að græða pening á jólatólungum. Og hvað er svona uppáhalds jólalagið? Þetta er það að taka jólalag eftir? Nei, ég ætla ekki að taka jólalag eftir. En hérna, ég varð líka bara svona smá jólabarn með börnunum mínum. En hérna, maður er að upplifa þetta á svona annan hátt. Það kemur í aðeins meira magni. Takk fyrir þetta, ég ætla að leipa ykkur bara að skauta aftur. Já, takk fyrir það. Við hættum okkur nú ekki alveg út á svellið, en við segjum þetta gott hérna í bili. Takk fyrir þetta, Ólöf Svellköld á Ingólfstorgi. Og þá að veðrinu gengur í suðlæga átt með hlýnandi veðri í nótt víða 8 til 13 metrar á sekundu á morgun með rigningu en hvassar á norðanverðu Snæfellsnesi. Hægari vindur norðaustan og austanlands og þurrt að kalla. Hiti 3 til 8 stig þegar kemur fram á morgundaginn en frostmark norðaustan til. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem umsjónarmaður íþrótta í kvöld. Heimsmeistaramót kvenna í handbolta hófst í Japan í morgun. Þórir Hergeirsson fékk óskabyrjun með norska liðið. Komist Ísland á EM karla í fótbolta næsta sumar verður Ísland í riðli með Portugal, Frakklandi og Þýskalandi. Liverpool og Manchester City komist bæði í hann krappan í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Og byrjunin var erfið fyrir Halldór Jóhann Sigfússon sem þjálfara handbolta liðs fram. Þetta var fleira í íþróttum hér á eftir. Og við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Netþrjótar hafa svikið alltaf 130 milljónir út úr almenningi hér á landi á árinu með blekkingum og samfélagsmiðlum. Dæmi að fólk veiti svikahröppum aðgang að heimabanka. Lögreglan á Suðurnesjum hefur það sem af ári lagt hald á fjórfalt meira af fíknefnum en í fyrra. Lögreglufulltrúi segir að bæta þurfi lög og tollgæslu og forvarnir til að bregðast við þessari þróun. Bresku yfirvöld sæta nú gagnrýni fyrir að hafa veitt dæmdum hryðjuverkamanni reynslulausn í fyrra. Maðurinn stakk konu, karl og konu til bana á Lundunarbrú í gær og særði þrjá. Dómsmálaráðherra vill koma í veg fyrir mismunun milli erlendra og innlendra söluaðila áfengis með nýjum áfengislögum. Engar hömlur eru á áfengiskaupum á erlendum vefsíðum. Ljósin á jólatrénu í Kópavogi voru tendruð í dag. Jólasveinar stigu á stokk og sáum að koma bæjarbúum í hátíðarskap. Við höldum áfram að segja ykkur fréttir á rúf.is og næst í útvarpi klukkan 10 minnum við þetta á rúf appi þar sem allir helstu fréttatímar eru. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.